Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neydi o falan birlikte. Tofaş Doğan'la karakterin demo arkadaşlar. Ve bu botlar. Aslında Doğan'la Amone için bilmiyorum. Tofaş'ı ben modifiye ettim. Güzel bir tofaş ettim. Bu tofaş da verecektim. Ufak bir tofaş da verecektim. Şimdi böyle. Böyle de yapmak istiyorum. Biraz silahım lazım abi. Biraz bir silahım gibi olarak kullanacağım. Ben kapatıyorum. Kırmızı yapacağım. Kırmızı kapak daha iyi. Kırmızı kapak daha iyi. Benim artık artık filmine gireceğim. Ben de öyle açık yaptım. Videolar falan. Legal böyle o var. Ama böyle bayağı bir yerleri dönüyor. Bayağı bir yerleri dönüyor. Güzel bir şey takalım mı? Yok ya takmayalım. Gel diyelim. Evet. Bacarma güzel oldu arkadaşlar. 49 olmak istiyorum. Arkadaşlar yorumlardaydım ben göremedim falan. Oğlum bak zaten sarhoşum. Tofaş Şahin aldı. Bir Tofaş Şahin aldı. Direkt benim olsun. Tamam abi. Bir tutarlık olur mu? Bak güzel oldu Tofaş Şahin. Güzel oldu. Normalde Tofaş Doğan'da burada fiyat yazmıyor bak. Tofaş farkında mısınız arkadaşlar? Tofaş Şahin'i boyadık. Arkadaşlar Beyaz'dan da telefon var bu arada. Telefondan bir telefon. Açılmıyor. Gel. Edis çok sıkıntı. Edis çok sıkıntı. Abi. Açıyorum. Edis çok sıkıntı.
Allah'ım. Olsun kapris yok, bu yalan geri aldık baştan. Yine yerlere ser beni binlere. Kıyama tutuşurken yanımız ama çok, yanına yakışırız ama çok çok. Ben geri aldım. Baharatı geri. Doğan daha iyi. Al. Tamam da. Ne diyeceğim? Bu sefer darbeyi mavi renk. Mavi tutuyoruz. Geçin kesin. Ben şöyle tutuyorum. Olsun kapris yok. Sorry para da olmaz. Uçay yok ama. En sevdiğim şey. Yağlıyla. Yağlıyla. Sonra da ya ben anlatamadım. Ya. يا ليلي ويا ليلى وش باش نشكيلك يما وقالي لا صغير وفي قلبي غمة حب انتي ودير الفوق يحبوا يقصوا لي جناحي قولي ذكراني مخلوق منك طالب اسماحي هما كلها موحلة دق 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 كلها تشوف الدنيا كحلة سحرة قحلة دق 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 باش تشوف الدنيا أحلى والحومة مفحلة دق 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 تستنى في عسل النحلة صبورة كحلة هزنا الطيار والمنافع قبل رحلة ضايع بين الحيوت وما لقيتش بلاصة حومة بين بلاد الهود يما خلوني بشي خامس موت وحكموا ناس الراقة ويكب الهود نحب نشد الروت ونقلب المناظر نقلب وجهي من هنا يما ما نحب نعيش الأحياء بالموت نوفا كيما ولد الجارة باش يخاطب له يا ليلي ويا ليلى وش باش نشكيلك يما وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي ودير الفوق يحبوا يقصوا لي شوفي سلام خد على حق اليهود Şöyle pencereyi kapatıyorum arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik.